Июлӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ хуҫалӑхри тарифсем улшӑннӑ. Ӑшӑ, электричество, газ, вӗри тата сивӗ шыв хакланнӑ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ӳсӗм ку. Иртнӗ ҫулпа танлаштарсассӑн электроэнерги 10%, сивӗ шыв 7%, вӗри шыв тата ӑшӑ 8%, газ вара 14% ӳснӗ. Хулари пӗрлехи тытӑмран ӑшӑ илекен нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем коммуналлӑ пулӑшушӑн 12% ытларах тӳлеме пуҫлӗҫ. Газпа тата электричествӑпа ӑшӑтакан ҫуртсенче вара 15%. Эпир Чӑваш Республикинче обществӑллӑ вырӑнта усӑ куракан вырӑнсемшӗн нормативсене чакартӑмӑр. Ку вӑл сивӗ шывпа, вӗри шывпа усӑ курнӑшӑн нормативсем нумай чакрӗҫ. Ҫавӑн пекех водоотведени тепӗр канализаци малтан пулнӑ пулсассӑн норматив ҫак общественнӑй вырӑнсемпе усӑ курнӑшӑн ку норматив малалла пулмасть пӗрремӗш июньтен. Ку, паллах ӗнтӗ, вӑтам тӳлев пӗтӗм коммуналлӑ услугшӑн каллех пӗчӗкленме май парать, пӗчӗклетме май парать. Ҫавӑн пекех пӗтӗм хаксене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн ҫак ограниченисене шута илсе эпир Чӑваш Республикинче 12 ӑшӑ паракан предприятисем валли тарифсене пӗчӗклетрӗмӗр. Паллах, ку пӗчӗклетӳ республика бюджет шайӗнчен 1 миллион та 772 тенкӗ тӳлев ҫак предприятисен выпадающий доходсене саплаштарма май парать. Атӑлҫи федераци округӗнчи ытти регионпа танлаштарсан пирӗн патра коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлев пысӑках мар. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Татьяна Трофимова, Евгений Анисимов.